Khai le, lungdam hang in ah, tu in ah i zahtak mahmah Zogam galkap mangpipa zahtakna lianpi tawh amah hun pia nuam hang in, tu laitak Zomite sungah ZPCC maban hi ta leh, Zogam maban hi ta leh, kicing tak le lungduai takin ah hong gen to hiathiat dingin ah zahtakna tawh tu laitak Zomite sungah i muan i suan Pu Min Thang zahtakna tawh hun pia in ah amah a sam to pah hi ni le, lungdam ei, khut na beng vo. Lungdam ei, Pu Min Thang, hun hong pia ung ei le. Ei. Lungdam mahmah ei, tuni hih banga hun lem, hun pha hong pia i biak Pa Pasian min phat masa hang. Tua bek hi lo in ah, Zogam ahih kei leh ZRO, ZRA Eastern Command phungvuh nading tawh kisai in ah, ZPCC in a makaihna dungzui in tu ciang tanpha gim le tawl ci lo a, lungsit het lo a, thasit het lo a, hong na makaih to den ZPCC Fundraising Committee sunga kelkha a mimal kua peuhmah le a sum a pai a hong na pang mipite tungah zong lungdam hong ko masa nuam sawnsawn lai ing. Tua bek hi lo in ah mailam hun ah zong hih hun kia hi lo in ah hong pai toto lai ding a, tua hun ah zong ZPCC tanute le committee member-te i makaihna nuai-ah ei Zomite in zong i omna ciatciat panin ah tha pia in ah, sum le pai kia hi lo in ah lungsim kha tha tawh mailam hun ah nong panpih toh zel ding uh, ahih kei leh i panpih toh zel ding tua hong ngen masa nuam ing. Tuni in ah ZPCC in bang ciang sem a, tutanin bangci dinmun a om hi cih pen neukha khat a mipi theih ding le leitung bup a om Zomite zong in ah, a Kawlgam sunga om Zomite zong in ah a kuakua theih ding in ah tuni in ah ZPCC nasepnate tawm hong pulak nuam ing. ZPCC in tu ciang dong Kawl kumpi in ah, a diakin galkap kumpi in aana hong buluh a kipat in ah tu ciang tanpha pen ZPCC in sum le pai zong in ah, thagui thatang ahi zong in ah tuni ciang hong paipih tohna pen khat mahmah zong tatsat nai lo hi cih pen hong gen masa nuam ing. ZPCC pen tu ciang dong i paina tungtawn ah kisai pai in ah kuaman hong gensia, hong kap in ah, hong galbawl mah taleng tu ciangciang puk het lo a i paitohna pen Pasian hong hehpihna le ei Zomi teng kipumkhatna hanga a paito thei hi cih zong a kuakuan i phawk det ding zong gen nuam lai ing. Tu laitakin ah ZPCC in ah na kinaksep mahmah in ah nunga CNA le a kaihza tamte in hong kap a kipan mun khat panin ah, Tonzang panin ah kihemkhia in ah mun lemna khat ah tu ciang dong Zogam ah kipai toto lel lai a, tua kipatin tu ciang dong ZPCC in na naksep toh mahmah in ah, i sep kia hi lo in ah, thana saya ahi zong in ah, department-te khawng tu ciah tohna khawng kinei toh in ah, diakin ah a lai tawh kisai in ah nasepna pen nasia mahmah hi, tu laitak tua hong gen nuam ing. Hih a lai tawh kisai pen a beisa hun in ah kithanem mahmah taleh ZPCC pan makai i seh pawlkhat ci ni, a min in zong kigen tangtang kei ni in, amau i hong makaihna hangin ah tu ciangin ah Kawlgam bup level a makaite tawh kimuhkhopna, a diakin ah mualtung thautawite tawh zong a mimal in ah kimuhkhopna pen tu laitakin ah paito zel ahi cih zong hong hawmsawn nuam a. Mite in a pua panin ah ZPCC taleh Eastern Command in kuamah a lai bawl lo hi cih khawng a na gen tampi om mah taleh tu in ah hih tawh kisai in ah nasepna pen tangzai to semsem in ah, tu laitakin zong i palaite pen gamdang a pai in ah, makai, Kawlgam makaite zong in ah, mualtung thautawite zong in ah kihona pen hoih takin a paito lel hi cih zong tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah a Zogam galkap, ei a ZPCC huzamna nuai-a, ei Eastern Command ahi zongin ah, defense nuai-a ten zong a tual lai-ah i galkap vai pen tu laitakin ah tawm kong gen nop in ah, tentan pen nasia mahmah in ah kipaito calcal in ah, naupangte zong lawp thei mahmah, makaiten zong hoih takin vai om ahih manin ah, i galvai ding tawh kisai in ah kiginna pen nasia mahmah in ah paito in ah, a hun vang kim in ah, video in ah hong kilak zo kei mah ta leh zong, security tuamtuam hangin ah, naupangte i panlakna, Zogam hut nadingin ah a panlaknate zong tu laitakin ah hoih takin ah paito zel hi cih zong a huampi in ah kizasak ni. Tua ciangin ah, a local lamah hih a grassroots level lamah i a line tawh kisai zong i pawlkhat om in ah, tu ciangciangin ah CC ahi zongin ah, CB ahi zongin ah, tua tawh kisai in zong, a beisa hun in ah Aizawl ah kimuhkhopna bang om in ah, ahi zongin ah tuate pen mipi pawlkhat in ah na telkhial kha in ah, ngingchian hi vai ahih kei leh kikap nawn lo dih vai a suai kai, tu hun ah bang hanga kimu hiam cih khawng kimawhsakna om in ah, ei pen tua dan hi lo zaw in ah, ei i patna hi lo in ah Mizo gam government in ah na na makaihna dungzui pana hong piangkhia thu hi zaw a, tua pen hih ngingchian hi saka kanlan muh cihte khawng a om ding ciangin ah, en ut kei leng ei pen a kiphasak leh ngingchian hi a deih lo cih tawh, mi nong suatsuai thei veve ding dinmun ahihna tawh a kipai lellel lai a, hih tawh kisai in ah, thopian cing e ciat zong kibawl khin a, tua dungzui in ah ei pen a sungpi leh amau mai et kei a a kiletmat ahih kei leh a va kimu kei hi lo zaw a, tawlanzi a sei a pai khat i phitsin khat nuai a na, a va kipai lel hi cih zong a mipite in nong theihpih ding uh tua deih lai hang. Tua ciangin ah, a dangdang ah tu lai pen gen nop diak ahih leh, ei Zomi sung pen kicidam lo lo mahmah ahih manin ah, thugen ding, lagen ding tawh kisai in zong a kuakua, kidawm taka i gen ding zong, hih panin ah kong theisak nuam hi. PDF Zoland ahi zongin ah, a kuakua ahi zongin ah, ei sung pana thautawi tuamtuamte tawh zong, kimelmakna om zenzen lo a, ei sep ciat semto a kipaito ahi. Pawlkhat in ah a zeta le gensia in ah, a lan peuh ahih kei leh, a Zomi tawh kisai a ZPCC peuh gensiasia in tuate pen tu lai a kuakuan i cin het loh ding, tua hih panin ah ngen nuam ngeungau ing. Ei kigengen kigensiasia leng, ak bangin kitutu leng i vengte in hong simmawh ding ahi a cih la a om mah bangin ah, hihte pawl pen a zeta le supporter te hi zongin ah, a Zoland supporter te hi zongin ah, a CNA supporter te hi zongin ah, i kigengen, i kigen siatsiatna in pen tampi lawh ahih manin ah hihte pawl pen kuamah in ah, i kigen nawn het loh ding tua pen hih panin ah kithum ngaungau hi. Bang hang hiam cih leh i kinawknawk i gen siatsiat ciangin ah i kim i pam a om i sanggam u le nau myone giat a omten i lamdang hong sa mahmah in ah, hih pana gen ngam het loh ding thu nangawn tanpha zong, makaite tungah kiza ahih manin ah ei sung peuhmah kigen siasia nawn kei ni. Zogam democracy ahih kei leh Kawlgam bup democracy a nasem i hih leh a democracy khantoh nadinga thu le late kikum zaw a, i Zogam khantoh nading ahih leh Zogam khantohnate kikum zaw a na i gen ding, i kikup ding pen hih lai panin ah, hong thang pia nuam mahmah ing. Kawlgam bup democracy a sem ka hi, Zomi a ding, Zomi Tedim Tonzang ciang neu lo mahmah i cih leh zong hi mai hel la. Ahi zongin ah Zogam hi lo a, Kawlgam bup level a na sem hi leh, a Kawlgam bup level a i, a Kawlgam mite i khantoh nading, a democracy a khantoh nadingin a thu kikum zaw leng, ei i target lamah pai zaw ding ahih manin ah, a Zogam iten a Zogam vai mah a kikum a na i paitoh sensen ding cih zong tua pen hih panin ah, hong ngen sawn nuamnuam ing. Makai khat in i pam a ki-ukna khat ahih kei leh i pam a committee khat i gen siatsiat ciangin ah, i leitung muh dingin zong kilawm lo lo mahmah ahih manin ah, i unauna, i kitanauna, Zomi sunga pumkhat hihnate taklang zaw in ah thu gento leng cih hih panin ah tua gamdang a thuthangte tawh kisai in ah hih panin ah i ngetna hong bawl nuam ing. Tua ciangin ah, ZPCC tawh kisai in zong tu ciangciang pen, fundraising kibawl ziahziah to in ah, bangbang thu le la a piang zongin ah tu dongin ah i kipai toto a, ZRO, ZRA Eastern Command a dingin ah tu ciangciang pen ZPCC lo ngal pen sum le pai ah ong lut a om lo hi cih ding hi mai. Bang hang hiam cih leh ZPCC in ah tu ciang dong pen kim le pam pan ZPCC te khawl ta un, na fundraising vai uh khawl ta un, committee thak piang hi ci mah ta leh ZPCC in pen a pai ngeina in kipai to in ah tu ciang dongdong a diakin ah Tonzang buaina ong ven khit nung kha li bang ong pai to ta. Tua bangin ah tua hun sungin zong kuamah lungkia het lo in ah ZPCC in fundraising a bawl zah khat mah in ah Manli ah sum le pai a kisam khempeuh Zogam tangval ta dingin ah tuni ciang dong ngawl het lo a ong pia to ahih manin ah ZPC nasepna pen i tu ciang dong kitatsa thei lo in ah pai to hi cih zong leitung bup a om Zomite ong theisak nuam ing. Khawl ding cih thadah tu le tu in ah naupangte a zat ding A to Z ci ni, A pan Z dong a kisamte khempeuh kiningcing takin ah ZPCC in ong pia. A pua panin ah kuaman tu ciang dong tua danin ah ong hihna om nai het lo a, i tua ahih manin ah ZPCC pen a pai a ong pai toto ding hi. Bei cih thadah khauh taka a na pai to tektek hi zaw lai hi cih zong tua mipite ong theisak nuam ing. A omsa ZPCC pen i va zungkalh ding cih thadah bawm in ah panpih to lai leng a hoih mahmah ding ahi. Tu ciang hih zah sang in ah mailam hun ah ong hat to zaw lailai ding hi cih zong tua ong gen nuam lai ing. A omsa pawlkhat phiat ding cih sangin ah a omsa khat pen phungvuh to tektek in ah tua sungah kipumkhat leng pen khauhna om zaw ding hi cih pen i a kuakuan thei ciat ni. Ei mite pen a omsa committee khat pen phiat dingin a dang pai to ding cih pen tha ngah mahmah. A omsa khat pen i phiat sanga i kipcing ding pen haksa mahmah ahih manin ah tua pen i mailam hun ah pawlpi thak peuh, committee thak peuh i bawlbawl pen i langkhat ah a hoih lam manawh het lo ahi cih zong tua kuamah peuh in ah i theih ciat ding zong thupi sa ing. Tun zong leitung bup ah Zomi Zogam ZRO Eastern Command phungvuh nading tawh kisai in ah i committee tuamtuam hong om a, tuate zong amau nasepna ciat a hong sem ding uh a, khat le khat kigensiat kul lo, ei sep tek sem to leng a phungvuh nading ahi Eastern Command sung mah hong lut ding, ZRO, ZRA headquarter mah hong lut ding hi lel ahih manin ah a kuakua tua ci tua ci cihte pawl pen gen nawn mahmah lo a, i sepna ciat sem to leng i ma vang zaw ding hi cih zong hih panin ah thang pia nuam ing. Mailam hun ah khat le khat kigensiatna mahmah hangin ah i supna tam lua mahmah ta ahih manin ah ZPCC a sumpiate zong ZPCC a a piakna dungzui a ZRO headquarter Eastern Command ahi zong tua sungah a lut ding hi lel a, a kuakua channel panin ah i pia zongin ah ZRO, ZRA Zogam galkapte Finance Committee sung pan mah a lut ding hi lel ahih manin ah tua kipanin ah kua mahmah in ah kigensiatnate nei nawn lo a, ei nasepna ciat ah citakin sem peuh leng ZRO, ZRA Eastern Command, ZRO, ZRA headquarter mah a phungvuhvuh hi. Zogam Zolei a ding phungvuhvuh mai hi cih pen tuni in ah hih tengin ah kong thlum ding a, ZRO, ZRA Eastern Command in ah tu ciang diang Fundraising Committee in ZPCC min tawh i paitohna dungzui in ah kuamah lungkia het lo a, mailam nawt a i paitoh ding leh ZPCC pen nidang bang lo takin ah kitucheh to a, a zenzen in ah Kawlgam hong kikhek leh zong ZPCC in pen nainganzi u song mu a khan kandah pen la toto ding ahi cih thei kawmin ZPCC pen hana saya khempeuh den ciangin ah political piang le mu, nainganzi piang le mu khat hong om leh zong tua piang le mu bawhzui to ding a, department khempeuh cingtak a a kipai to ahihna ah kuaman haih lo a, mailam hun a i kiphungvuh tohtoh ding tua pen tuipi gal a om Zomite hi zongin, Kawlgam sunga om Zomite hi zongin ah, a koikoi a om Zomite hi zongin ah, theito kawm a, hih fundraising committee nasepnate kuamah kilangpan sese loin ei mun ciatah sum i piak nak leh Eastern Command ahih kei leh ZRO headquarter finance sungah a na lut ahi cih thei kawmkawmin, kuamah kinana seuhseuh se lo inah mai pan toh ding hi teng pan inah thang pia ing ei. A kuamah peuh tungah lungdam ing ei. Hih zah tawh hun hong khin hi ta ning ei. Ka lungdam ei le. In mi pawlkhat inah ZPCC beita hi ci khawng a gen om venah, Pu Min Thang, hih tawh kisai tawmkhat nang comment na piak nop om na? Aw, denin zong tomkim le saukim takinah gensa hinah. Ahi zonginah hihte pawl pen khualak thuleng, online thuleng hinah kuamah um peuhmah kei ni. Zogam Zolei a dinga sem ciatciat hih maninah hihte pawl pen khat le khat, committee khat le khat, organization khat le khat hih dana kigensiat le zuaupi khawng pen kuamah um kei ni cih tua tawh hong zosak ing ei. Lungdam mahmah ei, Pu Min Thang. Gam sungah kikapna hun khawng om tak ciangin gamdang panin makai pawlkhatte inah order pia ziau in na khawl un. Kikapna khawl un cih khawng tua dan a order pia ziauziau cih khawng thu kiza ve aw, tua tawh kisai nang tawm khawng nong hilhcian dia? Hong hilhcian ning ei. Ei mite pen kipawlna ahih kei leh i rule regulation pen kitel het lo inah, a tamzaw pen biakna pana kikhangkhia ahih maninah, hih leitung thu ah rule regulation na tel lo lo mahmah ahih mana tua pen tua hanga zong i kimuhkhelhna om hi dingin zong ka lamen a. Kipawlna khat om peuhmah leh tua kipawlna pen thana saya titi om inah, a diakin SG banga pen commander in chief i thupiak loh tawh gal kap ding, manawt ding, ahih kei leh nungkin ding cih peuhmah pen ahi thei hi lo ahi. Gamdang khat pana mi khat in hong phone ziau in tawp un cih dan khawnga na pen a piang thei thu hi lo hi. A field a commander le a lian pen kizom inah hih cih leng hoih inteh ci a kizom a, a grassroot level a, a field lian a kikapna commander pa le a lian pen pa kiho inah hih cih leng hoih inteh, bek leng hoih inteh, ap leng hoih inteh ci a hoih taka kicommand ahi inah. SG pen ei mite in i tel loh mana i zel dim thubawi a tua a gamdang paninah tua ci tua ci cih khawnga khat le khat mimal kicihna maimai ahi a. Hihte pawl pen nambat khatah i tel loh man rule regulation ahih kei leh thana saya i simin sikan i tel loh man, khuavel paizia i tel loh man le mimal khat i kiphuk nop man le i kikosiat nop mana thu ahi dingin ka lamen a, hih dan peuhmah mundang pana zong om thei lo, zong om ding dan zong hi lo ahi ci. Tua ahih maninah mipite in hih dana thu leng maimaite i up het loh ding, a diakinah member khat a a semkhawm hi ZPCC sunga omte bangin hihte pawl pen i up het loh ding ahi cih pen tua gen nuam ing ei. Lungdam ei le.